talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. If you dey search for the truth, Mock News na the place. News. Barara no dey look face. Mock News no dey look face. Truth to truth, him talk well well. Bad politician run well well. News. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Yo. I wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock News wan talk o. I wan open mouth again. Barara tell them truth o. I wan open mouth. Yeah, my people, Saturday don reach again for another strong mock news. I mean, they call Piriri Parara Party, Yankota Yankota Pokina Pokina Gbugbu, aka Parara One of Africa. Agboko the Maggi, you know the first person to buy Maggi to take cook. When you cook, e no sweet. Only you wan go waka, iyengre, iyengre. You will now buy the Maggi and you will now put it inside the soup. Na see finish, na make good money turn alpha, na pressure wey people here do. Na make the animal dey waka like this. You know, we say it's not waka like that before. It's because of the operation. You know, all those appendix, you get the way they go cut your waist one kind. But because I, you understand what I mean now? And appointment wey God give goat, na make the animal dey shit waka, waka, waka. Today mock news is not a small mock news, but it's a very big mock news. Una know why? Because I dey feel myself. Omo, me feel your man, me feel it, t, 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 rent. Oh, some of you no go understand it in that. What are they speaking it read? But total to date, we got to talk to the mock it, it, it news. We'll go straight to the reason why we eat and eat, eat, eat here. PDP don sign Obaseki as their striker. Okay, ne. Oh boy, people are decamping, people are signing. Oh boy, this transfer market, they don't even close windows. People see the sign player. As APC with Obaseki dey do kuru, kuru, kuru. PDP, we no know say they even set trap. As Obaseki dey run pass, they dive am, free transfer. You no even pay money. Oh yeah, na sign here. So now Obaseki, the thing confuse me o. Obaseki now leave APC, go PDP. Why PDP own Ize-Iyamu, he leave PDP, come this side. Omri Hanana, I switch. Those of you who never watch am, wey dey sign am as the top striker for Champions League. We are Rigadilaba. Within the state and across the country to become a member of PDP. The People's Democratic Party, PDP, in my view, has demonstrated. Womrena! Oh yeah, and he say, "Okay, Oshiomhole, since you say you no go let me rest, so let me go to another party." Now then I go now. Oshiomhole now, Obiviru now. They say you no get work again. Na so they tell me for my area. Oshiomhole, put Oshiomhole, no be Obaseki. You say, they say me you come off as chairman. So now another person dey now. So now because of you now, this guy don go PDP, abi APC, PDP. You dey this side. One thing wey I wan tell una, this Edo youth, because una dey wan make I dey pesticide. I no dey dey pesticide. Politics na mind game. Orikadi, pick two, pick two, last card, check. Na so e be. Since wey dem born me come reach now, I dey only dey talk to the youth, but dem no dey understand. No fight because of Ize-Iyamu. Because of Ize-Iyamu, no go fight Obaseki. No because of Obaseki fight Ize-Iyamu. If the two really be enemy, allow their two to fight their fight with their children. You fit not relate to them. None of them dey put food inside your table. Guy, allow the two put Ize-Iyamu and Obaseki good. Obaseki over when Aroma believe him. You understand? Put the here. These two, they get children, they get family, they get relative, they get spiritual wife, they get spiritual husband. All those one never fight for them. People wey dey enjoy them. You wey never know how dem take finish school, you never know their children, nothing, nothing, you no even know anything about them. You dey argue about their matter. Say go bloody, go bloody. You go just die, Sarah. You die, Sarah. So this election wey dey come so, please, no fight any fight. Na the same people wey una fight that time, dem change. E just be like say na second half, no football. Somebody go dey this post, somebody go come dey this post. Later on, dem come switch again for second half. Now second half, na dey, and dem still dey play the same game. Oh yeah, na politics na football. They can switch, switch like this. So use your akanushe, cut people, use your brain. Na the youth I dey talk to. Allow anybody wey decamp to decamp. Allow anybody wey comot to comot. If you wan vote, hide your vote, vote your vote, and go. Go straight to another news, no time. For Ghana, kasala don burst. Wetin dem don dey see? Dem don dey see am. Ghana and Nigeria, dem two na brother. Dem two dey do the same thing. Just that Ghana come get light. Na the light we no come fit imitate. Anything wey happen here, dey happen. I read about Nigeria say some people use knife take go thief police station. We no know say Ghana thief armed robber just dey look Nigeria armed robber say dem no get heart. For Nima police station, close to even the president house, one of his house dey close to the Nima police station. Every day the police dem go dey make noise say nothing dey happen, say na dem na strong pass Nima police. Dem just say quiet, abayin. Ah, we no. Dem no know say Nima armed robber dey look dem say, oh, asemo. All these people never know what go happen for their prison top, for the police top. For night, dem go say make dem dey station o. Police go dey waka piem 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 some. You go see this Nima police for Kotobabi, for Spintex. I don't know wetin dem dey do. Dem do. I don't know whether dem dey sell ice cream for night. Waka leave station. Na armed robber reach there, break enter Nima police station. One police dey even dey watch kuku banje. Abi kuku banja. Una know wetin I dey talk. Dem thief him cap. You know, before I wake up, you no see cap. One dey cook rice. Dem thief the rice, leave the rice cooker. Oh boy, Nima thief una. Ah, I greet una. Now dem reach where printer dey, dem thief printer. The TV wey the guy dey dey watch the kum kum banja abi one thing. Dem thief the TV. They say na even NASCO TV. As dem wan go, na one say no, they cannot just go like that. Dem thief people statement. Statement. People wey go write statement for police station. Ghana armed robber thief statement. Ghana armed robber, we greet una. Dem carry some criminal now reach court. IPO, where is our statement? Say, ah, Debi o, a lot happen o. Ojilo come, come thief statement. Na the matter we dey try wan settle now. For Ghana o, if I dey talk, una go say I dey lie. Nima police wey dey say, oh, Charlie, we no dey, ah, rough, rough, we, ah. Dem rob a whole Nima police station. Even the police, one of his girlfriend, dem no wan even thief his iPad. You understand? Those of you who never watch am, wetin even pain me pass, dem come dey interview police, dem come still dey explain how the thief take come. Ah, Ghana police, una get respect for media people. Those of you who never watch am, yeah. Rigadinaba. From the observation, from the primary observation that you've made, you realize that the thief or thieves, as I speak, I don't know the number. I don't know whether it was an individual or a group of thieves who entered the place. But they gained ingress through the back, the window. You have installed air conditioner at the top. So the base is resting on the window. So I think the person managed to push the base from the window and gain access into the room. And when you assess the items that have been stolen, you realize that the person in question took one monitor and then a television set. The television set is a NASCO television, 32 inch or 32 inches, and then the monitor. But the monitor is out of use for a very long time. There are a few other things that the guy could have taken, because if you go to the other room, you discover that we have other monitors. You used to have two monitors. You took one, but that one is obsolete, as I've already said. But the one which is serviceable was left there. You have the CPUs, two of them are also still there intact. And I don't know his motive. You also observe that he attempted taking a rice cooker, but the lid fell off, so he decided to abandon that one. And incidentally, there is a police personnel sharing the apartment with this office. So if you turn to your right, you will see that there's a family there. And according to them, they also discovered that the thief or the thieves had wanted to steal some items from their environment, but they did not find anything of monetary value. So they didn't take any. Ah! Officer in charge, you dey grant interview. Armed robber thief you. Now, now, you dey thief me now. If I call them now, I come reach there, you dey find your things, say dem still thief you. I no go know who go settle the matter, the thing come miss. Armed robber, NIMA. Since when dem dey tell us, when dem dey tell me say NIMA, say NIMA boy be like any registration boys, I dey say na lie. Una break, do breaking and entry, enter police station, thief. Hey! Una gun no safe, put the president. I hear say one of your house dey close to the NIMA police station. Guy, I no sure say police go fit guide you again. Na army. 'Cause the NIMA boys, very soon before you go reach there, your building, they go move am. Chai! Una dey move fire. NIMA, I greet una. Oh, go straight to another news, no time. Nigerians don carry their court issue go Turkey, go Italy, which is Europe, go Ghana, everywhere. Na dem dey carry this court go. Go Malaysia, una still dey there. Wetin let me dey read this news? We no say make una no join court, but by the time wey una come dey kill una sef, na that thing we no dey understand, because when we go ask wetin make una dey kill una sef, some go say e cross boundary, some dey say this one na number one man, e take e girlfriend. Una cannot fight better fight wey go bring, wey go make person even hail una say, "Oh, this guy na lord." Not. Now, now, una don dey go fight for Turkey. Turkey, another man land o. No be Buhari wetin wan hear una dey talk na e dey door. Àwọn mohọrin, una go there go find una daily bread, una go there say, "Oh, this one say na black, this one say na pink, this one say na milk, this one say na yellow, this one." Una just dey drag color. Who even create color? You never know who create color. Color, kọ́ ya wá. Those of you never watch how they dey fight. Oh, yeah. Regardez là-bas. Polisler bak hiçbir şey yapmıyor orada, duruyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ha. Sık havaya, sık havaya. Sık havaya. Sık, he. Sık. Oğlum içeri gir. İçeri gir. Una just dey bring disgrace to us wey we dey warm up to discharge. Una dey make things dey hard us because if we reach embassy, they just look our face, they say, "Ah, una join." And I no know say we be stinky Jew. My hand, they don finger my hand. As I shake anybody, any color wey I wear, na dem dey shake me. If I wear black, they go scratch my hand. Kra, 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 kra. I say, "Guy, nothing dey my hand, only my hand." So they feel say I dey this black. So if I wear blue, they go dey draw my hand, wee, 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 like say, you understand what I mean? I no just understand una. Fight better fight wey make sense. I no say make you no join cult, but fight better fight. E get one wey e trend, that video make una know say I watch am, wey dem carry one boy naked am put for bush, use pump action, pump action no come dey first dey work before dem pump am come. Now, I dey wan ask you, those of una wey do that thing, you and Boko Haram and all these ISIS dem now, you wan still talk say you different pass dem now? You don understand am now? You don be the same. Una go dey shout, "Boko Haram, oh boy, Boko Haram go dey do like this. Why all this Hausa dey do like?" But we dey here as cultists, we the Niger Delta, if we wan kill here, they go golo your eye, they go remove your heart, they go do like this. You know say they dey video all those things, they show am like the way Boko Haram own be. You go know say na bloody something you dey do. So I dey beg una wey be the youth, please. If somebody collect your girlfriend, e go only pain you, just waka go, you go see another one. If you never see, come meet me, I will give you. One na, make we stop to dey fight ourselves. If na government we dey even dey fight to make sure say our society get better light, better this thing. With this cult, I for even join. But I no know wetin we dey fight. Only we just dey fight ourselves. Oh, with number one man, why you go cross my lane? Una no dey think am. Why, which kind fight be that? Ask people wey dey, all those Vikings. No be now, no. Vikings wey I dey watch movie, I dey talk about the movie. See the way they take form the cult. They dey fight for justice, oppression. They come dey go bring food from another place, dey feed their people. But now this cult, no, na people una go dey even dey kill again. Outside there, if una reach outside, una come be like this thing. Cult in those days, they dey fight. Na their king take come outside. All those their number one man, they call the king, they call dey respect them. But now everybody don lazy. Yeye fight wey no make, una just dey bring disgrace. Malaysia, we go fight. Everywhere we go, they hate us. You see, they say they no like Nigeria. They no like Nigeria. You don ask yourself, say why all these countries no like us? Because we dey do thing wey dey smell. Right? E character go gbon, go gbon duza. Anywhere we dey, we wan talk say we be number one. There are some people that get money, but they just quiet. But we, small sense wey we get, we wan shout full everywhere say na we get sense pass. Thank God say who get Facebook no come from Nigeria, una for kill am. If una for just say na I get Facebook o. Na my brother, even driver sef wey dey drive Facebook, okay, do go gboro. You use that thing dey say na me be driver, na me dey drive Facebook. Na you understand what I mean? Na we too dey, we bring ourselves down. As we don do cult reach, wetin cult don, wetin you don achieve from cult? I dey talk to people now. Since you dey cult, you dey go cult every day. Your cult people don call you say this thing dey make money, try am, e go give you money. If dem no dey do am, but dem dey only dey call you, dey go fight. No join that cult. Say only fight, you just call you. But how dem go take make money, dem no dey teach you. My brother, no join. Think about your life. Go straight to another news, no time. For Lekki, no be small thing water don do people. I want to live in Lekki, I want to live in Lekki Island. They no feel am well. Rain don carry some part of Lekki, the place wey remain na three house and one bungalow. Na e dey now. The full Lekki na, you know, Otoni desert, water carry dem go. Wey we go dey talk, una no dey hear. This thing don dey happen time to time, but una no dey talk. Na one guy video I watch. Na the guy, the way they dey swear for una. Na let me one plan. Na the guy be this. He say una go dey shout, "Black Life Matter, make Black Life kill una there," because wetin dey do una, una no fit talk. Another people pain, una go dey talk. How white people no go look us down? The reason why they look us down, because we no love ourselves. We cannot take care of ourselves. Lekki. Abeg, bro, you dey provoke. Those of them never watch the bros wey dey provoke. Oh, yeah. Regardez là-bas. I swear I've never had a reason in my entire life to wish I was a white man. But I think today I wish I could actually change my skin color. I wish I could become a white man. Black people, why are you so wicked? Why are you so mean? Why don't you like each other, man? First of all, you see all these leaders, you know, stealing money, embezzling money, thinking they are securing the future of their great-grandchildren. Ayé yín ò ní dáa. It will not be well with all of you. It will not be well with all of you. If you escape it, your children will not escape it. If your children escape the pain and the suffering from what you have done to all of us, your great-grandchildren, they will, wọ́n máa máa jẹrà lójú ẹ̀mí ara wọn báyìí ni. Why are you so wicked? I literally had to swim all the way from my house to work today. Like what, man? And even you people too, you black people too, you live in Lekki feeling like you are rich or something, or you are someone important, but you are living in this swamp. Why buy land here, man? Why buy houses here? If you all cannot come together, what is happening right now happened last year, happened the year before. And you people cannot gather each other and say, "Let us contribute money. Let's contribute money and create drainage system." No wonder Nigerian youths don't want to fucking come home, man. No wonder people don't mind suffering outside. No wonder Nigerians don't mind dying in another man's country. What kind of wickedness is this? Black people, we're our own problem. We're our own problem. We need to start looking outwardly and start looking inwardly and start telling ourselves the truth. You are wicked. Everybody, all you motherfucking black motherfuckers, you are wicked. You stay on the, is this the dirty island? The land is expensive here. This is the first time I'm experiencing this fucking slum of an area, like swamp. Paying good money, but see life. What my car has gone through today, I'm actually afraid. I don't even know what is going to happen to the car. And this happened the year before, the last year, and even happening now. And this is the same way you still open your goddamn dead fucking eyes and bullshit, and still wait for it to happen next year again. Ah, ayé yín ti ta, ẹ̀yin olórí. Omre na Lekki, the first day wey I reach Lekki, that time I don come from South Africa. And that day na stay, and na the Lekki be this. I reach Lekki, that was 2018, abi 19, 18. Okay, it will be 17 or 16. Now I reach Lekki. I say, "Ah, na the Lekki be this." Guy, you fit reach Cape Town for South Africa, you no go, you wey dey talk say, "Oh, Lekki, Lekki babe, top babe," you go know say you dey live for village. Even una gutter, una no fit dey sweep am. It's one of the most dirty places. Una hear Lekki, Lekki phase 1, phase 2, phase 2, or phase 7 kilo na there. Very dirty area. Water now wan carry una, even mami water don tire to stay with una. Mami water na dey even dey complain una. Una go dey there, una cannot talk to government. Una just dey there say we dey live in Lekki. And if rain fall, you go hang like say you be bat and down. Una go come dey hang for top of water. Better water una no get. Una cannot talk to people. Una cannot stand fight for una self. Una wan dey there dey cover una this thing. Abeg leave them, make water carry them go, my guy. Go straight to another news, no time. Coronavirus don vex say e wan sue Nigeria for insult for a personality of Huma Akpofiodon. Coronavirus say don go everywhere, every country. Those of una wey no know coronavirus, na be this o, you are welcome. I tell you before, you no hear. Say where you dey come so, dem go disgrace you. Coronavirus say the way dem take dey disgrace am for this country, say the thing don tire am reach here. Na yesterday come our area, he say make I help am find lawyer. And the lawyer dey wan give them, so dem go sue una, nobody say anything. You fit see the way Nigeria take dey handle people wey get coronavirus, if dem wan catch you, e be like say dem dey wan catch craze. You know the way dem take dey catch craze? Even the way dem take dey catch craze good pass the way dem go dey catch the person, dey force am like say the person na goat. Dem go dey whip am, whip am, enter, hey! Like say the person commit crime. Even coronavirus see the something, the coronavirus say, "This is not me." I say, "It's you." He say, "It's not me, brother." Come even dey call me brother. I say, "Leave me." Those of una never watch am. Oh yeah. Rigadelaba. You are making things that look at for your life that they are talking of. Huh? You are making your case more difficult. You will not understand. If you suppress well, we treat you very well. But if you want to behave like a criminal, we will not like you. Stay there, my friend. What kind of I think we need rope. Yes, huh? Let's get it. We need rope. Why are you? Huh? Why are you doing this? Huh? You want to make sure you're very good. Why are you doing this? What kind of human being is this? Look at how you. Use that cable. Don't let him go anywhere. Omo na, dem say make dem even bring rope, make dem tie the guy. The guy tell una say e dey craze. I no sure understand this country. Una dey go carry person wey get coronavirus. Hand glove una no wear. Rain boot una no wear, nothing, nothing. Una dress like who dey go native wedding. Dem no go share food for una. Na the caterer brother wey no share food for una, una wan bundle. Una wan beat. I no sure understand this country. This country don tire me, oh my baby. Corona don fed up. This one no be even fed up. Corona don die. Una see lock border, corona now no fit go. Ah, we dey dupe ourselves with corona. Some of una go dey feel say una smart o. Say, ah, na your government to do your something o. This country cannot good if we no do well. If at all na money wey dem dey call for corona head, wetin dem don spend, you go fear. Those of una never watch am. Oh yeah, regardez là-bas. In front of you is a table detailing the funds received and the areas in which it has been spent. Number one, we've spent 380 million plus on the procurement of medical and laboratory supplies. We've spent 258 million in the deployment of rapid response teams across the country, 192 million in the emergency procurement of medical equipment, 142 million in the engagement of ad hoc staff, 101 million on surveillance and response activities, 41 million in various repairs, reconstruction work, 34 million on training, 22 million on supporting the supply chain, 6 million in risk communications, and out of that, a total of 41 million was paid in tax for the various aspects where tax is necessary. So that gives us a total of 1,221,494,995 naira spent altogether in the response. The breakdown, summary breakdown, are in the pages thereafter, pages 2, 3, 4, 5, and ending in table, page 6 with activities that are in some level of process for which a lot of the remaining funds have been earmarked to increase our laboratory capacity, increase our deployment of personal protective equipment, testing centers, surveillance architecture, emergency operations center, et cetera. Omo na, you dey hear money wey dem dey call? For our country, we dey dupe ourselves, we dey do ourselves. Later, we go come write fake history give our children. Say, see wetin cause am o. Our children now go just wake up, dem come start to just dey hate because dem don already put the spirit of hate for their body, which is this black slave trade wey una bring come. Una just select the bad place of the white, no, una write am full, full ground give us. We the black people come just dey go, dey say na we just dey say na dem. Now you never ask yourself, slave trade don end, but the thing never still end. Why e never end? Because na our forefather dey sell us, dey give dem. Come reach now, the thing still dey. Na your government, your politicians, your chief, your king, all those one. In those days, king, dem even dey go fight. All this lazy king, na people wife, oya wan do yanka yanka erue. All this king, nothing una dey do o. I never know wetin make dem even dey respect una for erue. All of una nothing. Na una be the problem of Nigeria. Na, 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 see. Let me go straight to other news, no time. One small boy wey dem dey call Marcus Rashford, one small boy, more than because say dey play for Man U, no be see small pikin. Mi viene crambo crinwe. Small boy, Rashford. Those of you who don't know, na him be dey play for Man U. And dey wear their number 9, dey run anyhow, vinwe grosso. I no know say the boy get sense. The boy say he come from a very poor background, so he know say he know how Poor people children dey suffer to get food swallow, to learn. So during this corona period, a lot of children dem dey hungry, poor people own, and the government no face them, face another side. Na only one come dey help. E don help, help, e don anyone broke. Even the club wan sack am, na me come dey beg the club, but they say, e say man no talk that one, but I just dey wan talk am. Make no be like say, because some of una fit say I no dey do good. You understand what I mean now? I no need to tell them before. Before I come write all the MPs, all the MP dem for UK, e write them letter. E say wetin dey happen? People dey die. These children need money, they need food. Make dem feed them. E write all the MP, which is the senators. I just dey put am so that Nigeria una fit understand. This small boy o, na dey even the prime minister, which is like president, see the something, everybody dem come say no, dem go do this thing. All of them come sign. Because of Rashford, because e dey power wey go take talk, people go hear. E use the power take talk to the people, they hear. Una don know where I dey go now. Because of Rashford, una don already know where I dey go. Because Nigeria footballer, una, God wey wan punish una, say na una dey come meet o, no be celebrity o, una dey feel say na una na call Rashford. Ma come back to the story, you understand? Mona Fepe. Na dey sign 120 million pounds to help poor people. Only one point something million children o. Those of you never watch am. Oh yeah, regade là-bas. The government has U-turned on free school meals. Can I put on record my thanks to Marcus Rashford for the part that he has played on this issue and the victory for the 1.3 million children affected? A few hours ago, the ONS figures showed a fall of 600,000 people on the payroll. The economy contracted by 20% in April. And we could be on the verge of a return to mass unemployment, something we've not seen for a generation. We've also one of the highest death tolls from COVID-19 in the world. At least 41,700 deaths, and likely to be far greater than that. Mr. Speaker, this statement is intended to deflect attention from all of that. And can I assure the Prime Minister it will not work? The Prime Minister spoke about global Britain. I want to take that head on. I passionately believe in Britain. I'm proud of this country. I want to see it playing a leading global role again, a role we frankly haven't played in the last decade. I want to see Britain as a moral force for good in the world, a force for global justice and cooperation, leading the world on global security, leading the global search for a vaccine, leading the global fight against poverty, climate change, and gender inequality. Well, na because of Rashford, some call themselves Ighalo, Iwobi, Iwobi, all those one, nothing. Wey their name and their name sef, because I no dey even dey wan follow them. But any small thing una don wan more pray for una. The moment una just blow, una come dey feel say una na im create una sef, say no be Nigeria help you, nothing, nothing. You come dey uptown, all dem Mike, Moyokoke wan farm, you understand what I mean na? You understand? You dey that side dey enjoy. You cannot just even cry out one day say our government dey wan kill our people. No, e no concern una. Una cannot even talk say, "Ah, we need light in this country." No. Wetin make people dey respect Eto'o? Wetin make people dey respect Drogba wey dey fry Eto'o? You understand? Because e dey fight for e country. Una, I never see any footballer fight for this country. Only wetin una dey do na to just go, how dem dey call am? Night of a Thousand Laugh, where dem dey put joke, una go dey spray $100. Hey, hey, hey. See una here. And any small thing, you know say una don dey old, some of una go dey get injury. Una come saw una teeth take treat una sef. Later una go dey call us. We the innocent Nigeria wey no know how you take chop your money finish, you say we are dying o, we play for Super Eagles o, 1996. Na we win Atlanta, make God boof you and your Atlanta, Georgia. Ah, dem no pay you that time. See head. Dem say na we play Atlanta, we win, Nigeria abandon us. How Nigeria no go abandon you? Wey the time wey you get voice, you never cry for the country, you never fight for the country. See Rashford, small boy, small boy. If you no fit follow me drag girlfriend sef, I go put cock for your head, you understand now? Forget the money wey you get. I just say, you understand? You understand now? Una cannot fight for this country. All these Nigeria footballers from the uptown to the local one, Enyimba, all of una, una cannot do anything. Una just dey behave like say we footballers, oh, we no need to talk for government affair. But later on, I hear, na e never too tey, na Esiasia dey beg us to give am 500 thief. Go give am 500 wey dey chop FIFA money. Put Esiasia with your strong bololo. Hey, FIFA want to, wait, which fight you don fight for this country? Make me, if I give you back a slap, eh? So all these footballers, I just dey watch una. Nothing una go do. Only wetin una dey do, Mikel, na egg. Na I give Omote swear, give people. People don dey die sha, but you still try Mikel. You understand na? We'll go straight to other news. The reason why a lot of Nigerians dey suffer because we dey pamper our leaders. People wey dey do us, we dey look them like say they be God, say na they dey help us. Na be the problem wey we get for this country. The people wey dey do you, na you dey praise. Why the people wey never get your time, na you go dey go follow the quarry. That is just the reason why we never get light, we never get road, we never get hospital, because we no dey fight real fight. We dey fight based on wetin you hear. You no dey think. E get one guy, whether na lawman, abi na layman or lawman for Lagos, wey the guy cry out say dem never pay them their May, April, June, this is sweeping. The thing come go viral because of this boy now. Sorry, sir, I call you boy. I know say you go don old, and you understand. Now they don pay them, and they no still pay them finish. They pay them now only 1 month. They still dey owe them 2 months to 3 months now. If no be say this guy cry out, now because of this one, they say na coronavirus. They no gree pay them. You see, if you no cry out, you dey there. So if you cry out, you go die. They go shoot you. You go protest. You go do like this. We go remain like this for this country. Those of you never watch out with guy dey talk here. Regardez là-bas. What make me do the video that went viral is that, for instance, I don't know that the video is going to went viral like that. This is how the matter starts. We used to receive our salary before, normally. My sweepers, the sweepers, they collect 25,000. High supervisor collect 40,000. So starting from April, we did not receive our salary in April. May, we did not see our salary in May. This is June. So what make me got angry to do the video is that some of my workers, they know that I am their supervisor. They are pushing question on me that, "Ah, Oga, when are they going to pay our salary?" So one day I called my boss and I asked her what's going on. People in my working place, they are putting question on me that they have not even paid their salary. What is going on? So she now told me that the matter is from the Lagos State. A lot of us for this country are in bondage. Serious one. We never even get independence. We are in bondage. This na make court full this country, because everybody, you must belong before they will help you. That be just the problem of this country. And the moment we not change this thing, when you dey feel say you be done now, when you don go, your children, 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 they will suffer like us. Because now they feel say na una be strong pass now. The poor people go dey work, sweep road, sweep how, hey, sweep Lagos. For una to pay them, una chop the money, una call life for people sickness, corona wey no even touch people wey dey sweep. Una say na corona be the problem. Even corona don tire for una. Now una pay only 1 month. Una go pay them. And a lot of people dey like this, wey government dey owe, a lot of politicians dey owe them. They no wan talk. They say, "I no wan talk o. I go die." You are dying slowly. Una come come people inbox, dey beg people money up and down. But you cannot protest for this country. We don't have light. You cannot just stand up and fight for your right. You dey wait for David. You dey wait for me to stand up for you. We, all of us, we dey here like this. We just dey watch each other. We just dey go. Another generation will come. Na so we just dey. Nice one, bro. You are a hero. We'll go straight to that news, no time. For Nigeria, the problem wey we dey get na party, because everybody is after their party. Nobody is after the country. Nobody get the interest of the country for heart. That is just the problem wey we get. But when you see US, see other people, na the interest of the people first. Wetin dem want, na dem dey go do. But for Nigeria, na wetin the party want, na your governor go do, na your local government chairman go do, your councillor, your senator. Na wetin the party, na the party dey tell them. If you no wan do, na be the problem. Now see APC. Because of power, power reach there now. Many APC, they no get sense again. Their head now, whether their head dey shake like coconut. APC, na una dey talk to this news na for una, all the APC member. Some of una no come get sense. Power don enter una head. Una come dey misbehave like who dey buy Cerelac or Cerelac or Cerelac. Anyone, una know wetin I wan talk. Una come dey misbehave. Una now dey cause most of the problem now for this country. Una dey disgrace this country. Una no even know wetin dem dey use power take dey do. I no even sure say una know wetin dem dey call power. As God just give una this something so, whether the thing enter una head, una dey even dey confuse. From Oshiomhole confuse to this new chairman, we no even know. They go say they put one chairman, another chairman burst out from another way. We no even understand for party o. If una fit confuse like this, how una fit dey even for una party, una no dey okay? How una even take make this country dey okay? Nothing. Those of you never watch am, oh yeah. Regadelaba. On Tuesday evening, news of appeal court judgment affirming the suspension of Adams Oshiomhole as the national chairman of APC rocked the political scene. Few hours later, the party spokesman Malam Lare Onilu said the party respect the court judgment and appointed Deputy National Chairman South, Senator Abiola Ajimobi, as the acting national chairman of the party. Wednesday morning, embattled Deputy National Secretary of the party, Victor Giadom, stormed the party secretariat and declared himself as the acting national chairman. I most humbly inform you that I have assumed office as the national chairman of our great party in compliance with the order of the court. He further annulled all decisions taken by screening committee that disqualified the embattled governor of Edo State, Godwin Obaseki, from contesting in the party's primaries. Giadom asked all aspirants earlier disqualified to return for fresh exercise. Whatever role the former chairman was given to play in that process by the Constitution, it cannot override the provisions of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, which governs all of us. We therefore ask all aspirants in the governorship primaries to report for fresh screening between today and tomorrow. I call on all aspirants to remain in the All Progressive Congress as we guarantee fairness and justice to all concerned. The schedule and time for each aspirant shall be communicated. Meanwhile, another faction of NWC members of the party say Senator Ajimobi remains the acting national chairman as announced by the party. According to the constitution of our party, the NWC reaffirms His Excellency Chief Ajimobi, the Deputy National Chairman South, as the acting chairman, acting national chairman of the party. And in his absence, as also enshrined in our constitution, the national vice chairman of the party from the zone from which the national chairman hails from, and in this case, the South South, acts on behalf of His Excellency Chief Ajimobi. With leadership tussle currently rocking the ruling party, what will be the fate of the party in conducting primaries and submission of candidates for Edo and Ondo governorship elections? Alhassan Bala, ITV News, Abuja. Even your own party, you people are not okay. Una no even know who be who. They put this chairman, another chairman come. Oshiomhole with another people dey do something, some, APC. If you cannot put your party in order, no wonder Nigeria never still dey in order till now. We dey like this. Nigeria dey wave. Na make everybody now say this change, una change, when una come change una pocket, una come change una sense o. We no know whether the thing change una brain o. Una come dey misbehave. Even Oshiomhole, the way e take dey change e look, just let me know how una take dey change una character. See Oshiomhole before, now see am now. I no know which kind head wey wan train. Eh? Wan make people children now get convulsion. Go straight to the other news, no time. One man for Benin don cry come outside say nobody wan follow am do anything again. Even him house, dem don pursue am. E go smart say e get coronavirus, dem come dey go interview am, e come dey talk. The coronavirus is real. You hear like this, come outside. Be like you don even drink akamu. You call out. You no know say wetin e dey do so, eh? E go affect am. When you know Nigerians, if dem hear say you get something, dem go discharge. Before e even reach your house, even your property for your house don dey run. Dem say guy get corona. Dem don give her quick, not even quick notice, fast notice. Wa fastalize. Where e take dey work, dem pursue am sef. Corona go. And then the guy shout come outside. Say e no get corona, dem just go keep am there. Dem no even give am any drugs. No, when you dey do grant interview, dem take una well, you no know say e go affect your future life. So una never watch am. Regardez là-bas. Osas Isaac, who hails from Udo in Ovia Southwest local government area of Edo State, walked into the premises of Independent Television and Radio at Oluku to narrate his ordeal after footage of him at the isolation center at Stella Obasanjo Women and Children Hospital was made public. Mr. Isaac alleged that while at the isolation center, he was told to appear on camera to attest to the world that coronavirus is real, even though he was not a COVID-19 patient. I no cough, anything no dey do me, even catarrh, e no dey do me, nothing, nothing. Amale, how come? I eat, dem no even give me medicine. I come meet people that dey play gamble, dey play what, dey play ball for there. Now I say, but this one no come be treatment again. Commenting on how he got to the isolation center, Osas Isaac said he was asked by Edo State government official at one of the screening centers to come for tests, and 1 month after, he was informed that his result was positive, even though he never exhibited any coronavirus symptoms. The woman go report me for inside of, for my oga office. As I just dey go, na so security wey dey there come tell me say, "Shush," say make me comot. Say dem say me carry coronavirus. Na then me come call the woman say, "Madam, me no like wetin you do. Where you dey now? You don go disgrace me for inside." He say, "Yes." He say, "If you tell me your stand, say you go disgrace me." Isaac said after 16 days at the isolation center in Benin City, he was discharged, only for him to be stigmatized by some members of the public. I lose my job, I lose my house. I, the owner of house, he dey abroad. He just call me when I just dey reach house. He say, "So abeg," he say, "just give me 24 hours to pack, to leave the house." Say he wan put people for that room. Now I say, "Ah, sir, e don reach like that?" He say he don tell me, now he come call. The news crew proceeded to the office of the bottling company where Osas claimed he worked to ascertain the true position of things. A top management staff of the company who spoke off camera said Mr. Osas Isaac was never a staff of the company, but a casual worker with a contractor doing business with the company. The staff said Isaac has been laid off before he was taken to the isolation center. The news crew also visited house number 11, Court Road, Ekiadolor, where wife of the landlord said Isaac was not given an eviction notice because of being an alleged COVID-19 patient. You know, say, na affect future life, you know. They will just dey catch people. Wey dem don catch you. You hear do, you see up, oh, dem go handcuff you, no be catch. You hear do, oh, boy, your leg everywhere, dem tie you join iroko tree. This country, una just dey use corona take dey dupe your own citizen. And you later on, you see come say the white people, the white people, no, wetin dey even dey pay me? Una go see dey talk say the white people, even all these people wey, all these government people wey dey thief, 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 they still dey do the white people. And na you dey do me. You still dey tell me say the white people. And Africa go see dey say, yes, so white, eh? Who is doing you dey near you? You dey fear to tell am. These are the thief, eh, na? Una just dey dupe us with corona. See am, see the innocent guy na. If you say they put am for there, make dey chop because of free food, you go gree say you get corona. Now they bring am come outside, na Nigeria don dey see how they run. Say, "Carry your corona." All your own friend, boy, you get friend. You never get before, say, ah. Both the okpo miliki wey dey even dey see, they step down. Hey, they say, "No, take your money." Nobody want am now. You see am? This life, na so most of the people wey dey dey the isolation center, age is scam. Many no get. People wey get coronavirus for this country, I'm not sure say they go even reach, they no go even reach 30 or 40. All the rest wey they count 12,000. I'm not sure say we don reach, if we don reach 12,000, this country go for just shut her down. Go straight to another news, no time. For Kenya, one man don cry come outside, say his children wan eat am fall. Born 2 and 8 months. The 8 months, if you see the way they swallow eba, you go fear fear. If the mama buy one cup of garri, that 8 months food, you no dey even dey drink akamu, na wetin adult dey drink na e dey take. They even dey drink, they say e take small start, but I don't too believe. Now they cry say no, say they no fit take care of the children again. I watch this news, I dey read this news dey give some particular people, because some of una, una children, una no fit take care of them again. Instead of una talk come outside, shameness. Una go dey shame, and we no force una to born o. And una know say rain never fall. Both period and no period, una don enter body, una no dey even dey control una. No family planning. Children senior each other with 1 year, 8 months, 5 months, 2 months. I see 2 months pikin, I fear. E dey Africa here, 2 months. One boy senior a brother with 2 months. Dem no be twins o. As dem born this one finish, dem fire the mama again. Quick, this thing. Now they say they need help. Those of you never watch am, oh yeah. Regardez là-bas. The walls of this single room in Kiarohio village, Nyeri County, have hidden the tribulations that Samuel Ndung'u and his family have gone through for a while now. He lives here with his wife Mary Nyambura and two children, but life has not been easy for them. Nimeshindwa hata kupatia watoto wangu chakula, hata kujinunulia mavazi. So nimeamua mimi kutafuta mtu nimpe watoto wangu wawili free of charge. Ndung'u and his wife have been doing odd jobs to eke out a living, but the little money they get from those jobs hasn't been enough to sustain the family. Nilifikiria maisha itakuwa mzuri, lakini imenilemea kidogo. Tajiri akijua ya kwamba ati wewe maisha yako vile unaishi, anakuchukua kama chombo. Pia wewe ukiwa kama mtu unalemewa na maisha. Mimi nimelemewa. By the second msaidizi mwingine ni sawa. Usinichunge sana kwa mtoto kama huyu ananyonya. It is not just the biting effect of the dwindling economy due to the coronavirus pandemic. Ndung'u says it has always been a fleeting pursuit of a stable life. Maisha imekuwa ngumu tangu utoto wangu, sababu mimi hata saizi nikiacha kazi mahali ninafuatananga na mke wangu nyuma, hali tunapatiwa hata mahali pa kulala, sababu sina kwetu penye naweza peleka mke wangu. Sasa mimi vile nawaona, mashida wanapitia, mashida magumu kama kulalia, watoto wapati mandizi ya kukula, saa ingine ile unga wamepata ndio wanakula. Samuel is now calling upon any well-wisher who can take in his two children to ease the burden of providing for them. According to Samuel Ndung'u and his wife, fending for their children has reached dire straits. While giving them away may seem like a peculiar thing to do, he says it's the only choice they have. You see, ah? He cry for help, say he need help. He no kill the children. He can choose to kill them. Nobody go know. But he say make dem come help, make dem come carry the children. If dem fit carry the children, make dem no be only the children go carry. Again, mo sure well that your manpower wey rain never fall, you don do grrrr. Dem go carry am join. Dem go first handcuff that one because na that one na be the reproduction. Because if dem still carry these two children na, dem go enter body again. You no dey see their face. These people dey like kiss well well. You understand what I mean na? So I dey use this one as dey tell the rest people, no kill your pikin. If you are tired, just cry out. People go come carry am, no shame. The pikin sef go understand later, because if you go poison am die or sell am throway, you no go fit, you understand? You know something go dey do you. E get one case now wey dem dey bring, dey come give me now. One girl wey dem say dem rape, get belle now. Now dem say make e come sell the pikin. Some people wan sell the pikin 4 million. Dem dey tell the owner of the pikin say na 150,000. The 150,000 dem wan still take inside. Then maybe na 50,000 na go come reach the person. Say because say e no know who give am the belle. My sister, I just dey use one take dey pass message whether you go watch am. No sell the pikin, just cry out. Swallow your pride. People go come help you, and later on the pikin sef go come meet you, go know say you be mama. Instead of wey you sell am, you no know who e go come dey in hand. You understand what I mean na? Good one. We'll go straight to the other news, no time. Africa people wey no dey use eye dey see white, this news na for una, because if una just see white person, you say, "Oh, white no dey do evil, white no dey do evil, na only we the black, na only me." Mostly people wey get the hair. If una just see me, oh, ogbanje dey head, e go thief. This news na for una. If una just see white, just come say wan invest, una don give them our land, una don give them everything, give them trust. So these people cannot betray. One white man, I say, just call Kenya, say wan open orphanage home, na dem just give am. Both children wey no be even orphan, all of them, they pack, they give them. Say, oh, white man don come, the children go save now. They say since 2013, na so e dey wire all the children from 11 to 13. You no even dey like 15. You see, you no dey even dey like 15. You no dey like 18. Na so e dey wire all the orphanage people. Or wire ọmọ fún ẹ. Ukpekure beni. Ukpeku ben. You understand now? Some of una no fit understand what I dey talk now. Only my people fit understand. I no fit use English to talk am. Na so e dey wire before one come talk say wetin. And they say if you see cap, oh, gene. Papa's cap. You know, na root na ki snake. But ya rowe, you go expand. You understand what I mean now? Na so e vandalize children, orphan. Even dagger one comot from off to orphan. You see, this one na wetin dey happen. And they say even im pikin, e molest im own pikin o. Kenyan people no do investigation. They just, as we be say na why. Those of una never watch am, oh yeah. Regardez là-bas. Gregory Dow has admitted guilt for four counts of sexually abusing children, girls aged between 11 and 13, who were under his care at the Dow Family Children's Home in Boito Konoin constituency, Bomet County. 61-year-old Dow reached a plea deal with the prosecution. The prosecution, led by U.S. Attorney Timothy Stengel, argued that Dow used force and coercion to perpetrate the most heinous of crimes, preying on vulnerable children for his own sexual gratification. How many times were you sexually abused by Mr. Dow? I was, like, three times. His wife, Mary Rose, was not arrested with him, but court records show that she was mentioned several times for aiding, abetting, and participating in cruelty to children. The prosecution says that Mary Rose knowingly subjected children to birth control implantation at a local clinic in Mogogosiek. The prosecution submitting that this was aimed at eliminating the possibility of pregnancy. The orphanage had up to 83 children between 2008 and 2017. The children were subjected to the most inhumane conditions by the missionaries, including being denied basic rights. They were never taken to hospital when sick, in the belief that faith would heal them. As a result, three children died of various complications. One of them, identified as James, was hurriedly buried in a box here, within the compound and without a permit or due procedure. Another, identified as Amos Kipchirir, died upon being denied medical attention. His family is still seeking answers to this day. Gregory will be sentenced to jail in September 2020 and is likely to serve at least 16 years in prison as a result of the plea deal. This development, some form of relief for the victims. For a man who had earlier been accused of molesting his own daughter in 1996, many wondered how Kenyan authorities allowed him to set up an orphanage in Kenya and take in tens of vulnerable children. It is clear this guy did a lot of crime in the country, but the government is following laid down procedures. Dow fled Kenya in late 2017 to escape arrest. Mary Rose, on the other hand, was apprehended and served time in jail, but was released after a few months after paying a fine of 50,000 Kenya shillings. She too fled the country. Children have for long periods continued to suffer in the hands of those who should care for them. And despite the spike in cases in places that should be safe for them, authorities continue to turn a blind eye to their plight. Tens of thousands of orphans and vulnerable children across the country. This thing wey happen, not only the white o, black people here. Wey una say una get orphanage home, àwọn ṣe ń wúndé mọ́ yín na. If people like us come say, okay, mo, you understand what I mean na? Una say, hey, and una go dey wire them up and down. Wọ́n máa ń fún ẹ. Mi orphan kan, wọ́n dúé, dúé, tí ṣe gbọ́ rí. Stop it. They carry the children for you, make you take care of them. No use advantage say because na you be the papa. Maybe una can wound. But wetin this white man dey do so, I know say some of una wey be black sef dey do am. So all the people wey get orphan, all the men dem, Wey dem dey come outside, dem go dey smile, dey do like this. Study them. In fire, hold on. We'll go through the other news, no time. Oh, but things dey happen for this world, though. Dem talk say if you dey find pikin, even dagger, you go know say that work hard. One man and one woman don marry for over 19 years. 19. No be one, no be two, no be three, no be four. 19. The woman no even see be, na come even le. No pray, na come nasi. They don dey, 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 dey. People don dey even dey laugh. They nothing they never do. Doggy o, cat. You understand what I mean now? They don do everything. Pikin no dey come. And you know say if you dey find pikin, anything wey they tell you, na you dey do. The woman don do everything. The man don do everything. Nothing. They say 6 o'clock, na the thing take dey come. Nothing. Like this, like he do everything. So the church wey they go, the pastor come say make they buy something. The pastor dey do on him own, he do him own thing. Na there one woman just vex come sow seed. If you see seed, e heavy pass iroko tree. As the pastor see the seed, the pastor say, "No, who does this?" Na they say one woman. Na he say, "Call her come. Before you drop this seed, something must bother you. Wetin make you drop this seed?" Na the woman say, "Na pikin o." So I dey find pikin now for 9 years. Na the pastor say, "Kneel down." God. The thing wey, the way e shockalize the pastor, the pastor shockalize am back. Or shock Roy. As he pray for her, he never reach 1 week. As she na taking you. This one pass Holy Ghost own. Even first Mary get belle. Na they take born. I watch this testimony. I say, no, these are things, because we still get real pastors. We still get fake. Fake plenty o. So those of you never watch am, oh yeah, regardez là-bas. 19 years barrenness broken, and you are sitting like that. Can you stand on your feet and make a joyful noise to God? And if you are here, you are battered and shattered, you are tired, your faith is already failing. I am here as a living testimony to tell you that, my sister, there is hope. My brother, there is hope. If God can do it for me, the Lord will meet you at the point of your need today in Jesus' name. God of Pastor Joma, break the yoke of 19 years and Was there any place you were going to, maybe things you have passed through all this period? Maybe you can just tell us one or two things. Actually, we went to hospital. They said my husband have low sperm count, that have no problem. We treated, but no way. But one thing, one vow we make, we will not go to any herbalist, which we did not do. And at the course of time, a woman cursed me. He say, "You, when e private part no get water for pikin." He say, "My private part no get water when e dey produce pikin." That is what one woman told me. And I cried that day. I can never forget, but I already forgive that woman. My husband sowed and I sowed. And then he said, "Ah, ah, who did this?" And my husband said, "I'm the one." And he said, "Meet me. You people should meet me every Wednesday so that I'll be praying with you." As the Lord will have it, this is me you are seeing here. My brother, my sister, I don't know your situation. I don't know what brought you. 19 years barrenness broken, and you are sitting like that. Can you stand on your feet and make a joyful noise to God? Good 19 years. That is exactly what happened. A lot of people, when they see us, even we, we already give up. But God of Pastor Jomark, he revive our life. Madam, you said you people have already given up already. Exactly. But the grace upon God's servant Yes. made it possible. Yes. And now you can see the evidence. She's very audacious. And you are sitting like that. You are too comfortable. Can you make a joyful noise to God? Make a joyful noise to God. Church, please help me to thank God for God to have broken the years of barrenness. And this is the baby. We'll come here. Can you stand and make a joyful noise to God? 19 years barrenness terminated. Clap your hands for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Omena, when you hear testimony, all those kind thing I wan hear. No be some testimony wey you hear dem, you dey even dey ask yourself say, is this one testimony? Some people go just like wan delay church. They just come. Say yesterday, I went to the woman that is selling garri. I went to like this. I went to like this. Thank God everything was successful. Ah, that is not testimony. Na normal life. Abeg, these are testimony. To find children, guy, e hard o. Everybody, and you know Africa, the way they will take laugh you. You fit even see born, you no born boy, problem. You born boy, you no born girl, problem. E just like na be the problem. If you no get children, you are not a human being in this world. So nice one, pastor. All these kind pastors now, they like praise. No be una just come. Somebody want to die in Syria, plane want to crash. Can you only plane wey dey crash? Oh, go straight to that news, no time. Those of una wey dey look for news, dey look for job, dey look for workers, everything, you no need to go far. Just enter Connect 424 or 242. Anyone, na the name be this. So this Connect, if you dey look for work for Ghana, you want make dem employ you for Ghana, you just put your CV. Before you look, wetin you want, they'll find am come give you. You see person, they'll call you. You go do your interview. Na so the Connect be. If you still need workers, make come work for your company. Just put the something there. Anything you want. If you want even read news from each country, wetin dey trend, their trending news, enter Connect. This thing dey for your iPhone, dey for your Android phone, dey for your Samsung, dey for your Tecno. So make una just go download this thing. Anything you want, you can even discuss there. If you see cash girl there, you understand what I mean now? If you see cash husband there, you understand what I mean now? You find work there, you get work there. So make una go download the something. It's very simple. It's cheap. You no dey pay anything. You just download am. You don enter. So Connect, nice one. Very soon I will be their ambassador. But me and dem dey always dey quarrel. These Connect people, they dey give me headache. Go through the other news. Yeah, those of una wey dey see the way I dress like Chinese restaurants bar attendants, na Posoko. Na dey only dey design me like this. As I see myself, and anyone speak Chinese, ne shin fun chan fun. You understand? So if you like what I, na Posoko. When you so, you know, the runner, that guy, he dey sew relationship. Somebody get coronavirus, he sew his life, the thing turn BP. You understand what I mean now? The guy good. So if you like wetin I wear, anywhere you dey, no worry. If he just look you through Zoom or through this thing, he go tell you, he go sew, he go send the clothes, come give you. So I believe am. Abeg, Momo, put the something, make dem see the way I take fine. Put my full picture. That's why I be. And those of una wey dey insult me say I no dey wear shoe. You una get problem with somebody wetin you just like. I like my just sandals. I want dey simple. You no dey wear shoe. You no dey wear shoe. Why diamond? But Posoko, nice one. We'll go straight to the news, no time. So my people, na here I go just stop. My name is Remy Pirin Parampati Yankpata Yankpata Pokina Pokina Bubueke Parana one of Africa. I dey come back again. Maybe on Wednesday you'll see me again with another strong mock news. Parara wan talk o. Parara wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parara wan go mad again o. Hey, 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 hey. Parara dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock news tell the people truth.